Bonjour tout le monde. Bonjour José, bonjour Thaïs, bonjour Vilma. J'espère que tout le monde va bien. Desejo que tout le monde está bien. Boa tarde, boa tarde. Então, vamos lá. Eu me chamo Sandrine. Há pouco tempo que eu trabalho para francês com nativos, mas faz 4 anos que eu trabalho como professora de francês. 6 anos que eu estou no Brasil. Eu amo o Brasil. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Estou um pouco estressada porque é minha primeira live. Socorro, gente. Então, vou aproveitar para fazer uma coisa. Cucu, mamão. Cucu, papá. Coucou Dagan, coucou chérie. Tá bom, fechou, não vou cumprimentar todo mundo. Então, vamos lá. Hoje, bienvenue a tous, bem-vindos a todos. Donc, aujourd'hui, on va poser des questions en français. Fazer perguntas em francês. On y va? C'est parti! Alors, então, vou misturar um pouco o português e o francês, que eu sei que não todo mundo está no domínio do francês. Mas vá na plataforma Francês com Nativos, que eu vou fazer muitos progressos rápidos, ok? Então, fazer pergunta em francês. Em francês, temos o caso simples, uma frase afirmativa. Está escrita aqui em francês. Cas simple, frase afirmativa. Alors, então, uma frase simples. Vous parlez français. Você fala francês. Como que eu faço para fazer uma pergunta? É muito simples, gente. É só mudar o tom da voz e no final você vai subir um pouco. Vou falar francês? Alguém aqui que fala francês? Alguém aqui que fala francês? Eu vou convidar você. No chat, eu vou postar o link. O link aqui, que eu estou mostrando aqui. E se tem uma pessoa que quer se apresentar, que quer participar, é só clicar no link, tá? O link que está no chat. Todo mundo está bem-vindo, se você quer, não quer, tudo bem, sem problema nenhum. D'accord? Combinado? Donc, cas simple, phrase affirmative. Et où est-ce qu'ici, au cellulaire, le silence, bel danger. Agora sim. Vous parlez français, phrase affirmative. Agora. A primeira façon de fazer uma pergunta. Mudar o tom da voz. Subir um pouco mais no final. Vous parlez français? Vous parlez français? Quelqu'un qui parle français? Ah, il y a Félix qui veut participer. Quelqu'un qui parle français? Oui, Bonjour Félix. bonjour, je pense que je parle à... Ah, il y a Félix qui veut participer. Quelqu'un qui parle français? Bonjour, je pense que je parle un Bonjour petit peu. Félix. Bonjour, je pense que je parle à... Ah, il y a Félix qui veut participer. Quelqu'un qui parle français? C'est mon son écho, écho. Un moment. Oh, j'ai une chose que vous avez oublié de parler. Si você quer participar, é muito importante de botar o fone de ouvido, porque caso contrário, dá uma coisa muito esquisita, ok? Então, fone de ouvido, obrigatório, ok?
Ok. Félix, Ça va? bonjour. Ça va? Tu as un joli prénom, Félix. Je ne comprends pas. C'était un lindo nome. Ah, merci, merci. Il y a cet nom en français aussi, non? Pardon? Il y a cet nom, Félix, en français aussi, non? Oui, il y a ce nom en français et il y a aussi en France un chat, un gâteau, qui est très connu, qui s'appelle Félix, Félix le chat. Je pense que c'est un comics américain, non? Alors, De la cinquantaine, des décade de années cinquante. 50, des années 50. Les années 50, oui, Oui, alors peut-être que ça c'est l'origine, mais le chat a été repris en fait pour une publicité. Et ça est à l'origine, au gâteau. Oui, pero di novo para uma propaganda, Félix. Ah, ok, j'ai. Vamos fazer pergunta. Tu habites où, Félix? J'habite à Recife. Ah, eu preparei uma pergunta sobre Recife depois. Então, depois, se você quer mais participar, você pode. Avec Tá? plaisir, tá bem. Ok, merci beaucoup, Félix. Ok, à bientôt. À bientôt, à tout à l'heure. Oh, é legal de participar. Eu gosto. Então, vamos lá. Vous parlez français. Affirmation. Vous parlez français? Vous parlez français? D'accord? Combinado? Esse é o mais simples para fazer uma pergunta. É só mudar, subir um pouco. E você faz uma pergunta. Mas em português também, hein? Você fala francês? Você fala francês? Você fala francês? Ok? Ça, c'est la première solution. En français, on a trois. Hein? À qui vous pas assis? Trois. Trois possibilités de faire des questions. Une autre. Affirmation. Chloé va à la plage. Chloé va à la plage. D'accord? C'est facile. C'est super facile. Oui. Oui, relevapote. Oui, c'est la même chose qu'en portugais. Si, é a mesma coisa que em português. Exatamente. Vous parlez français? OK? Ou, autre exemple, affirmation. Chloé va à la plage. Chloé va à la plage. D'accord? Et c'est au ponto d'interrogation, le point d'interrogation à la fin que si vous écrivez, que vous allez entendre que c'est une question, tá? C'est très important si vous écrivez de mettre au ponto d'interrogation. OK? Donc ça, c'est la première possibilité, la première possibilité, la mais simple. La seconde. La deuxième. Est-ce que? Alors, est-ce que ou est-ce que apostrophe? Qu'est-ce que est-ce apostrophe aqui? Voilà. Est-ce que est aussi now qu'a phrase, uma pergunta. Você pode traduzir como será que? Será que Chloé va à la plage? Hein? Mais, en français, a gente usa muito. Porque assim, você tem a certeza que é uma pergunta. Se você está com medo de falar francês, que você está com dúvida, que a pessoa que está na tua frente não vai entender que é uma pergunta, você bota na frente esse que. E está resolvido. D'accord? Por que tem o que com E? Com E, hein, et précisé E, et que apostrophe.
Porque em francês temos uma coisa muito importante é que a gente não gosta de vogais juntas. Não, realmente, a gente não gosta, tá? Então, se você tem duas vogais juntas no início de uma palavra, a gente bota um apóstrofe. Tipo, eu vou escrever aqui. G. Vou mostrar para você. G. Eu tenho. D'accord? E normalement, c'est je. D'accord? Je. Mais en un pronom personnel. Mais en français, on déteste deux vocales ensemble. Ça, en français, non. Non, j'aime. D'accord? Vous mettez une apostrophe. G. Comme ça. Hein? Vocales juntas non pode ficar. Non se casa. No início de uma palavra, tá? Então, esse funciona, esse apostrophe, plutôt qu'on a prononcé en français ici, con. Alguien tiene una idea? Non. Entonces, con los pronoms pessoal, ¿qué que es pronoms pessoal en francés? Es je, tu, il, nous, vous, il ou elle, on, hein? Eu, tu, você, a gente, ela, ele, hein? Esses são os pronomes pessoal, les pronoms personnels. Avec certains articles. D'accord? Ça, c'est des exemples pour que vous compreniez que pourquoi on met cette apostrophe. On y va avec les exemples maintenant. Donc, est-ce que, agora, vamos com exemplo agora. Est-ce que vous parlez français? Será que você fala français? D'accord. Depois. Oups. Est-ce qu'Alain va à la plage? Aqui tem uma apostrofe, porque a gente retirou o E, hein? Para não botar duas vocais juntas. Vocais juntas, em francês, no início de uma palavra, realmente não casa. A gente, em francês, não gosta, tá? Você sabe que em francês, a gente gosta muito de ligar as palavras quando a gente fala. Tipo, um exemplo. Um pequeno apartamento. Em francês, un petit appartement. Et mon français fluent, je vais dire un petit appartement. Un petit appartement. Hein? A gente faz a liaison. É por isso que o francês, de vez em quando, no início, você acha que a pessoa faz só uma palavra, que na verdade é uma frase. E também é a diferença que tem, que em português você articula bastante, você muda de tom, hein? Casa. Em francês, não. A gente tem um pouco a tendência de falar assim. É, no final, acentuar um pouco, ainda mais se é uma pergunta. Ok? Alors, Dom David. O est-ce que é mais ou menos o nosso será que? Sim, eu falei, é isso. Será que você fala francês? Só que em português, você não usa muito será que, né? Nunca ouvi aqui. Mas em francês, a gente usa bastante para fazer pergunta. D'accord? Donc, est-ce qu'Alain va à la plage? Regardez, est-ce qu'Alain va à la plage? Hein? Ici, on a le apostrophe, aqui temos o apostrophe, porque duas vocales, deux voyelles, d'accord? Et la fameuse question pour Félix, et la fameuse pergunta para Félix. Félix,
Est-ce qu'il y a des plages à Recife? Oui, il y a beaucoup de plages à Recife, et près de Recife aussi. D'accord. Merci beaucoup, Félix. Ok. Je ne connais pas et on en connaît son nord du Brésil. Et où qu'elle, je veux connaître le nord du Brésil. Vous habitez un lieu qui il y a beaucoup de belles plages aussi à Florianópolis, mais il y a une grande différence parce que à Recife et tout le Nord-Est, l'eau est chaude, not chaud, mais agréable. L'eau est chaude, l'eau c'est féminin, l'eau est OK. chaude. L'eau est chaude. Oui, Félix. Donc vous pouvez rester no mar, À à la la mer mer. tout le temps si vous voulez. Oui, Félix, mais je pense que pour mes vieux jours, para meus velhos dias, hein, qui est ton quasi, ton caminho là, je vais finir mes jours au nord du Brésil parce que je déteste le froid. OK, moi aussi. Merci beaucoup, Félix. Avec plaisir. Il y a Eliane qui veut participer, ça fait un moment. Bonjour, Eliane. Bonjour, bonjour, ça va? Ça va? Ça va bien, Ça va? merci. Merci. Tá na hora de fazer perguntas para a professora. Aproveita, gente. Em francês. Mas depois não sei se eu vou responder para tudo. Vamos lá. Pergunta? Qu'est-ce que tu penses de Brésil? Qu'est-ce que tu J'adore le penses de Brésil. Brésil? J'adore Ah le oui. Brésil. Oui, bon, c'est compliqué comme question, hein. Mais non, j'aime beaucoup le Brésil. Je me sens très bien au Brésil. Ah Vous savez, oui. certains d'entre vous savent, hein, je ne suis pas française. Je suis Suissesse. Je viens de la Suisse. Ah Mais ma langue oui, je connais. maternelle, c'est le français. Oui. Mais Eliane, ça fait 6 ans que je suis au Brésil et fico aqui. Fico no Brésil. Ah. Ah bon? Ça va. Tous les Français aiment Brésil parce qu'il fait chaud, très chaud. Oui. Mais en hiver ici, il fait froid. Hein. En hiver ici, il fait froid. Et en Ah hiver, oui, ici, il fait frio. je connais Recife, je connais beaucoup de Nord-Est, de Brésil. Je Bon, connais. je vais faire des amitiés avec des étudiants du Nord-Est. Comme ça, je vais pouvoir aller passer des vacances dans le Nord-Est. Ah oui, D'accord? ah oui, c'est très joli, très joli. Beau, très beau. D'accord. La Ah, la plage. plage, la mer, c'est fantastique. Ah oui. D'accord. Merci beaucoup pour la participation, Eliane. Merci beaucoup pour toi aussi. Merci À tout beaucoup, à l'heure, professeur. peut-être. Alors, gente, mais uma vez, eu vou compartilhar o link lá no chat, se você quer participar. Ok? E vamos continuar. Hein, et vous botez nos chats, au link. Donc, un, mudar o tom, subir no final. Ok? Deux, est-ce que. Se você está com medo, já falei. Se você está com medo de não acertar, que as pessoas não vão entender que é uma pergunta, use o est-ce que. Assim, você acerta sem problema nenhum. Será que? D'accord? Agora, a terceira. Um pouco mais complicada, tá?
Inverter os pronouns pessoal e o verbo mais se fer. Que isso, gente? Que é a significação? Vous parlez français. Como eu faço uma pergunta? Vous parlez français. Alors, em francês é parlez-vous français. A gente vai invertir, nós franceses temos que inverter, hein? Não invertir. Ah, vamos invertir o verbo é o, que eu falei? Os pronomes pessoal. Que é isso? Já falei. Je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Ça, c'est les pronoms personnels. Donc, c'est... Et sa histoire, elle dit inverter. Inverter. Non, invertir. Inverter. Blablabla. Fonctionne só com os pronoms pessoal. Porque, tipo, a frase. Les filles vont à la plage. Vont les filles à la plage? Non, c'est faux. D'accord? Donc, cette inversion fonctionne sauf qu'on se prononce pessoal. Ok? Et também é um francês um pouco mais formal. É que você vai ver escrito, tipo francês administração, parlez-vous français? Ok? Donc, esse é um pouco mais complexo que você usa só. Mais nas palavras escritas. No dia a dia, não. É ou mudar o tom, vous parlez français, ou est-ce que vous parlez français? Esse é mais comum. D'accord? Alors, on y va. Maintenant, j'ai cette phrase. Les Québécois parlent français. Comment je fais pour faire une question avec cette affirmation? Vous pouvez écrire, hein, vous pouvez écrire dans le chat. Ou je vois qu'il y a Yuki qui a envie de participer. Bonjour, bonjour Yuki. Bon, ça va? Ça va? Ça va bien, merci. Merci pour la participation, Yuki. Ok. C'est pour mettre ces phrases-là interrogatives, oui. C'est ça? Oui. Oui. Donc, je peux dire, est-ce que les Québécois parlent français? Oui. On peut. Alors, il y a trois possibilités, hein, en vérité. Yeah. Les Québécois parlent français. Voilà. C'est notre. Est-ce que les Québécois parlent français? Et quelle langue parlent les Québécois? Alors, quel, c'est un pronom interrogatif. C'est possible. Mais en fait, il y a une subtilité. Je te la montre. Les Québécois parlent-ils français? OK. D'accord. On a vu que cette histoire d'inverser le verbe et le sujet, ça ne fonctionne que avec les pronoms personnels. Personnels. Donc, si on veut vraiment faire, on peut. Un, les Québécois parlent français. D'accord. Est-ce que les Québécois parlent français? Et puis, si vraiment on veut compliquer un peu, mais on peut, hein. Oui. Muitas possibilidades, je précise. Les Québécois parlent-ils français? D'accord? Ok, d'accord. Oui. Merci, Yuki. Merci, au revoir. À bientôt. Alors, une autre, on a Vicky. Coucou, Vicky. Coucou, Sandrine, ça va? Oui, Sandrine, elle aime beaucoup utiliser le coucou. Je l'aime aussi. Oui, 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 moi aussi, oui. Alors, t'es prête pour l'exercice, Vicky? Oui, je suis prête.
Alors, juste une chose. Quando você quer avertir, a gente viu, a gente não gosta de vocais juntas. Não. Então, quando vamos inverter ou invertir, Vicky? Inverter. Merci. Tu es correct. Vous êtes correct. Os francês sempre era nessa. Pelo amor de Deus. Mas bom, ninguém é perfeito. É por isso que o mundo... o mundo ainda, porque ninguém é perfeito. Se todo mundo seria perfeito... Ok. Donc, Vicky, se eu quero fazer uma pergunta e invertir, é que tem uma vogal, L aqui tem uma vogal, é A tem uma vogal, ok? Então, a gente bota o tire, T, tire, hyphen, T, hyphen, d'accord? Voilà. Pour pas mettre deux voyelles ensemble. Ensemble, oui. Pensez aux Français que les Français, les voyelles... Pas bug. D'accord. D'accord. Donc là, tu as un exemple. Vraiment, n'oubliez pas de mettre ce T. Parce que si tu dis Chloé va, elle, d'Aploville, Chloé va, elle, à la plage. Non. Mais c'est pas bien. Elle, à la plage. D'accord. D'accord. Alors, j'avais préparé une très jolie question et cette question a disparu. Alors, je vais la réécrire dans le poste. Jacques est un bon cuisinier. Jacques est un bon cuisinier. Vicky, comment je peux faire les trois formes de questions? Les premières, c'est possible. Est Jacques un bon cuisinier? Est-ce que Jacques est un bon cuisinier? Cuisinier. C'est difficile, hein? Cuisinier. Oui. Cuisinier. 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 Sim, sim, mas tem todos os outros alunos lá que não estão com o som atrás do da cuisinier. Super, Vicky, cuisinier. Donc, Jacques est un bon cuisinier. Un, Jacques est un bon cuisinier. Jacques est un bon cuisinier. Ok. Voilà. La plus facile, hein, pour vous, la plus facile, c'est est-ce que Jacques est un bon cuisinier? Et la pergunta mais simple, parce que vous avez la certeza que vous allez acertar. Ok. Et la troisième, là, on a vu Jacques, c'est le sujet. C'est pas un pronom personnel. D'accord? Donc, on va dire Jacques est-il un bon cuisinier. Je vais vous l'écrire. Jacques est-il un bon cuisinier? Hop. Voilà. Jacques est-il un bon cuisinier? Non, il est beaucoup moins de faire la scie. Et bien, c'est ça qui est possible. Aqui, normalmente, tem mesmo em francês, eu escrevi rápido, tem sempre um espaço com o ponto de interrogação, o ponto de exclamação. A gente bota um espaço, que a professora errou e não botou um espaço. Ninguém é perfeito, mais uma vez. Personne n'est parfait. Oui. D'accord? Donc là, par exemple, Ligia, elle a mis « parle les Québécois français ». Non, Ligia. Les Québécois parlent-ils français? J'ai fait ce banner, il est où? Ici. Les Québécois parlent-ils français? Souvenez-vous, les pronoms
personnel. Et autour, je, tu, il. D'accord? Ça, c'est des pronoms personnels. Ça va? OK. Quelques exemples. Avec ce fameux T entre deux. Regardez. La phrase affirmative, c'est « il aime le chocolat ». Donc, mm-hmm. il aime le chocolat. Mm-hmm. Est-ce qu'il aime le chocolat ? Ou aime-t-il le chocolat ? Pourquoi ? Parce qu'ici, on a le « e » qui est une voyelle, le « i » qui est une voyelle. Donc, on met un « t » avec deux traits. « Hyphen »,« t », »,« hyphen ». Traço, T, traço. Tiret, T, tiret. D'accord? Mais d'accord. Ici, au pluriel, M, ça se prononce, vous parlez en portugais. Os alunos sempre era a pronúncia do verbo na terceira pessoa do plural, porque a gente fala, em francês, E-N-T-O. Mas tem uma exceção para os verbos na terceira pessoa do plural, gente, você não pronuncia isso. Mas não se preocupe que faz 4 anos que eu estou professora de francês. Os alunos sempre é. Então, isso vem com a fluência, ok? Donc, la phrase, a frase afirmativa no plural seria ils aiment le chocolat. Uhum. Mais là, aqui, se eu vou haver tel como j'étais um T no final, não precisa de botar mais. Aime-t-il le chocolat? Tá mais claro para ti, Vicky? Oui, voilà. Oui, voilà. Merci. Alors, Vicky, tu me fais les 3 questions, s'il te plaît? Vous aimez le chocolat? Suisse. Aimez-vous le chocolat? Oui. Ou est-ce que vous aimez le chocolat? J'aime le chocolat suisse, Vicky, forcément. Hein. Moi aussi, bien sûr. Et oui, le chocolat. Suisse, délicieux. Forcément. Non, mais le chocolat français et le chocolat belge, si on aime le chocolat noir, moi j'aime le chocolat noir, le chocolat chamargo. En France et en Belgique, ils sont bons aussi. Oui, mais bon. Le chocolat suisse, les vaches suisses, as vacas suisses, Félix, as montagnes, là, bon, non, c'est si bien assis, mais la gente fica. Ok. Merci beaucoup, Vicky. Merci à toi. Très bien. Merci. Tout à l'heure. À tout à l'heure. De novo, gente, eu vou botar o link no chat. E se tem outros alunos que querem participar, vocês são bem-vindos. Vous êtes bienvenus. Alors, on a vu les 3 façons de faire une question. D'accord? Maintenant, on va voir les expressions interrogatives. Mais on não vou ver tudo com você. Pode ser para uma próxima aula, porque o tempo anda muito rápido. Mas tem uma coisa que é super legal de conhecer em francês, é qu'est-ce que? O que é? D'accord? Parce que, pourquoi? Por quê? Porque, com essa pergunta, qu'est-ce que c'est? C'est un stylo. Hein? Qu'est-ce que c'est? É muito legal de saber essa pergunta, porque imagine, você está na França, você não sabe o vocabulário e você pode perguntar tudo. Qu'est-ce que c'est? C'est un stylo. Qu'est-ce que c'est? C'est une bouteille. Qu'est-ce que c'est? C'est une tasse. Hein? Qu'est-ce que c'est? C'est
A pergunta para saber se você quer desenvolver o vocabulário na França, na Suíça, na Bélgica, tem 88 países que falam francês, gente. D'accord? Donc, qu'est-ce que c'est? O que é isso? É muito legal de saber. Qu'est-ce que c'est? Temos Marcelo. Bonjour, Marcelo. Bonjour, Sandrine. Ça va? Ça va, et toi? Ça va très, très bien. Alors, Marcelo, tá na hora de perguntar à professora. Aproveite, gente, agora que você sabe fazer pergunta. A pessoa foi entrando. É, o qu'est-ce que c'est? Seria o quê? Qu'est-ce que c'est? E seria mais o que é isso? Ah, o que é isso? O que é isso? É uma caneta. O que é isso? Ok. Mas o qu'est-ce que eu posso considerar como o quê? Qu'est-ce que? Vamos lá. Muito interessante como a pergunta. Qu'est-ce qu'il veut? Você o quer? Que ele quer? Ao que ele quer. Dá para fazer a diferença? Qu'est-ce que c'est? Hein? O que é isso? Le c'est, en français, c'est apostrophe EST, e o é de você, mas o é para designar, para identificar. D'accord. D'accord? C'est un bracelet, c'est une montre. Hein, para identificar o. Eu vou escrever no chat. Porque os alunos têm muita. Como não existe em português? É, para você só é. Hein? E nós, em francês, temos é sozinho, que é o verbo, être, ser, estar para você, mas c'est apostrophe EST, é para identificar. Qu'est-ce que c'est? Une fleur. Une fleur. Non, na verdade, é uma piranha, c'est une pince pour les cheveux. Ça va? Tu as compris, Marcelo? J'ai compris, Sandro. Est-ce que tu as une question pour la professeure? Non. Ok, bon, ben, gente, si vous avez des questions pour la professeure, entre no link là, ok? Aproveita. Eu não respondo. Todas nas perguntas. Isso, não. Bom, gente. Qu'est-ce que c'est? C'est. Hein, assim, se você vai para país que você fala francês, que você não sabe o nome de uma coisa, qu'est-ce que c'est? A palavra mágica para tudo, ok? Qu'est-ce qu'il veut? O que ele quer? Ah, também funciona. Não sou como c'est. Qu'est-ce qu'il mange? Qu'est-ce qu'il boit? Qu'est-ce que vous faites? D'accord? Donc, a construção é mais ou menos a mesma lógica que o português. Só para finalizar, cuidado, não mistura com o que e quoi. Qual é a diferença? Que e quoi? Também é o que, hein? Mas que é só no início de uma palavra. Que veux-tu? Ou qu'est-ce que tu veux? D'accord? Les deux, c'est la même chose. Tem muitos alunos que misturam tudo, que não entendem a diferença, e só jeito diferente de falar. Em português também. O que você quer? Tá? O que você quer? Mesma coisa, é só jeito de se exprimir. Só que, em francês, de usar só o que, é sempre no início de uma palavra, para fazer uma pergunta, ok?
Merci, Marcelo. Et vous pouvez citer autre salon aussi qui est pas... Si? No caso, eu posso perguntar o que você quer. Qu'est-ce que tu veux? Oui. Ah, aqui temos qu'est-ce qu'il veut. Funciona também. Eu vou escrever no chat. Qu'est-ce que tu veux? La même chose. Qu'est-ce que tu veux? D'accord? O que você quer? D'accord? D'accord. Depois, et eu posso dizer também, que veux-tu? Que você quer? Que você quer? O que você quer? Hein? Só que é pouco mais. Qu'est-ce que tu veux? Et você sabe que precisa de cortesia, pelo amor de Deus. Bonjour, pardon, excusez-moi, s'il vous plaît. Ah, em francês, a gente usa muito a cortesia. Então, é melhor dizer qu'est-ce que tu veux ou qu'est-ce que vous voulez que veux-tu. C'est um pouco mais forte. Hein? Donc, que, c'est au début de la phrase. Et quoi, c'est à la fin. C'est la même chose, mais c'est à la fin. On dit jamais quoi veux-tu. Non. Quoi? Ça va jamais au début d'une phrase, jamais. D'accord? Donc, tu veux quoi? Mais tu veux quoi? Gente, você tá bravo, tá? Tu veux quoi? Mais, pode, hein? Pode ficar bravo, tout le monde pode. Hein? Tu veux quoi? Ou também, em francês, si as pessoas disent só quoi, você não tá. Não. Ok? Ok. Ok, Sandrine. C'est plus clair? Tá mais claro? Oui. Merci beaucoup. Merci, Merci Marcelo. À bientôt. À bientôt. Bon, gente. Eu passei pouco da hora. Faz mais de 40 minutos que eu faço uma aula. Não posso fazer mais. Eu gostaria muito de convidar todo mundo lá que está na experiência, mas a próxima vez, tá? A próxima vez que eu dou uma aula, vem participar, que está engraçado, está divertido. Hein? Francês com nativo nunca é chato, ok? É por isso que é legal de aprender o francês. A próxima live, gente, é mercredi. Le mercredi, ou annoté agora perdi, mercredi 17 à 19h avec Théo. Próxima live, só para seus alunos de francisco nativo. Então, se você quer assistir com as lives de todos os professores, vem com francisco nativo, que está super legal. Combinado? Oui. Merci tout le monde. Merci à tous. À bientôt. Au revoir. Bonne fin de semaine. Beijos. Ciao.